Hello, mari kizin song. Bahai tongbai. Ang khakai norok joto na kaham na tongo hune. Ang samol norok na lam sabu. Kokborok phani ani entertainment channel. Norok ni bai kashe video kedal toi phakya. Asole je interesting ke kok saimanai. Borok ni bekhana tongthori manai. Tai khuk kutui ke kok saimanai. Borok hamke belai klai sakeno. Je kono burine line rimano na. Tam bahai kubunyo sakna blea. Aw kubunyo. Tai tini ni video ang norok no obahai pasta kok no phorengnai o kokrok no nang kebo no sake a borok tongthokjagoi bo belai impress ngai thanai tai boni ni hamjang mao phano klai thangmano hongi hindi tamni asuk lerani phatba joto no gari kasabaji mama gari start khachiri joto no mili oi video bukhak basiri number 1 nang je burino line dena musungo a buroi nini friends jog ngai tongo honke jefre nang bobai malayane afre nang yago rangna oi bini gana o thangai nang bono interesting ke saimano hi gari bara nadi henke bo obono nugoi wana jagai nana sungnai tamni gari bara apra nang sadi iko ko ekdino nang ani mango phali henke ba manchu na keta nini yago gari bara kare na hne tai henke abono wanchu no gari bara ang ri resini hne irmata o kokrong no khna oi kebo phana impress ngai thanai number 2 nang je burino line dena musungo nang bobai jefru kok sawo apna nang bona interesting ke saimano kaisa kok no wanchu goi belai tension angkha henke bo obok khna oi siur na sungnai tamungkha ne apna nang sari bunyo sama khna mani kebani mungna ke aborok hajugo ne henke ang dino se busukni mungna asuk bar no nang hajugo henke nang hospital se boarding sang khamu ei obo wanchu goi belai tension tongkha okong no khnawoi bo siur na belai impress ngai thanai logyo nang bono obo bujiri khaje nang dil na bono wansu go hnai henke obai kok khna ka ke jise buri phano impress ngai thangmano hasuk mo entei tai duita kok tong nang musung ke obo hake saimano nang saimano acha ang jino na ma wansu goi mungnai tongmani nang hasugya da ha ke obo saimano jodi nang jise pro phano kun jorao hasugo hanga ke wansu nari abotai ke boya ang no nini mung nau henke okokrong khnao jese buri phan impress ngai thanai number 4 je buri bai nang kok sawo starting khayo obai ke bono nang line dena musungo henke bono nang interesting ke saimano acha ni no tang vitamin tong obo khnao bo wana jagai no siur no sungnai mane ebake tamni apro nang sadi nang mai kokrok saya tongke tam jan sorirok aram nangyang abai singkata obhai interesting kokrong khnawoi sabu impress inga tongnai sala dai obhai romantic kokrong no jora kebni khano segoi banai mano number 5 nang je burbe belai phring jak onek kokno saka onek kokno saipaikya tabuk hanke purpose khane simi baki obhai jora nang abrino interesting ke saimano nang fair and love you da use khai hanke obhai kokno khnawoi je kono buri phan manai tai boni ni kok saya hnai romnai afur bondona saimano are fair and love you ya fair and lovely si nai afur nang sari sudu fair simino nugo last ni love you hne samani aboke nukliya nini okokno khnawoi abrini thani tai bujine baki dongla je nang bono chalakhe purpose khaimani obo hnke sudu nin baga simino ni nono saitango khnari achini ni like yo tamo jadu tong sala nini like ka sema kang tangi tongtho ang tai mamunai tani ni comment nukhe poye tongi maya abagai nang jese kokno phana pogoi thangai ano like kaisa comment kaisa khanin ta pogdi oi mama orno gari bhatak chiri ang orno bhatak chinai joto na kaham tongba je do mari ke song bye